Регионса оперативнӧй службаяс нуӧдісны велӧдчӧм. Легенда серти, Луздор районса вӧрын аддзисны ружьеяса куим мортӧс да боеприпаслысь запас. Диверсионнӧй котыр кӧсйис котыртны теракт. Могъяс олӧмӧ пӧртӧм могысь вӧдитчисны беспилотникъясӧн. Комиын ФСБ-лӧн начальник шуӧ заводитны контртеррористическӧй операция. Мыйӧн ставыс помасис, тӧдӧ Павел Королёв. Спецназкӧд лыйсьӧм бӧрын ДРГ воштіс ӧти боечӧс. Нӧшта кыкӧн дзебсисны матысса стрӧйбаӧ, но погонаяс босьтісны найӧс кытшӧ. Дыр виччысьны оз позь. Ӧд мыж вӧчысьяслы отсасьӧны сынӧдсянь. Спецподразделениелӧн юр весьтас ӧшйис беспилотник. Террористъяслы вӧзйӧны петны стрӧйбаысь да лэдзны кисьыс оружиесӧ, но талы найӧ сувтӧны паныд. Сдавайтесь! Выходите с поднятыми руками! Мы сдаваться не будем! Оперативнӧй штаб тшӧктӧ мунны штурмӧ. СОБР надзӧникӧн матыстчӧ керка дорӧ. Водзын боеч, коді тупкӧ ставнысӧ щитӧн. А сы бӧрся мунысь видзӧдалӧ пелесъяс аслыспӧлӧс оборудованиеӧн. Кутшӧмкӧ здукӧ стрӧйба пытшкас кывсьӧ лыйсьӧм. Спецназ вӧдитчӧ гранатаясӧн. Террористъяслӧн пышйыны позянлуныс абу. Готов, готов, готов. Мыж вӧчысьясӧс бырӧдісны. Спецназ пӧвстын некод эз ранитчы да эз пӧгибнит. Оперативнӧй штабӧн веськӧдлысь, регионса ФСБ-лӧн начальник Владимир Щуровский пасйис: учениелысь став могсӧ артмис збыльмӧдны. Погонаяс кывкутӧмӧн вӧчисны ассьыныс уджсӧ. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.